Skangther wo Isor ni mmung bai nrao joto no hambai yaphaih ou. Tini chung Isor ni kaukma sai khnalai naima le, paithaohmo ni sal rao wo chini brouh mnusu rao tongmung hamyama bai tongnai hing ye samo ma tong ou. Chini Bible wo chung nuh ou, 2 Timothy chapter 3 yo sa ou. Akhe bo kaukma samo ma ba guboi de, kauphi de, phai di nailai ri nai ra na takhu rao. Tini bo Bible se jodi boi ha sing khe, taoh askal ni chini brouh mnusu rao brekhe ye tongphi, abo no chung choung ye nailai ra na. Bo purthimbi le hamya ong ye thanng ha. Akhe purthimbi hamyamo dei mnusu rao pho no hamya ongpai ye thanng ha. Chini tongmung, chámung, chini kaimung, chini kau samo joto suh le hamya khe se ongpai ye thanng ha. Himba kaham no hamyamo hlai le chule, hamya no se bara se chule khatungkuh ye, lomruh khe ye ongpai ye thanng ha. Point kehama le kma brekhe sa sing khe, brouh rao sasaoh no chouh hamya ong nai hing ye sa ou takhu rao. Brouh rao being no hamyamo slái le sasaoh no hamya pai no thanng ha. Akhe being slái tor mchumo, being slái kuchu mchumo, abo no khaphang saoh se chule tuipai ye sasaoh no se chouh hamya pai ye tong ou. Akhe tre mungha le kma brekhe sa sing khe, bakhan pho ong nai hing ye saphi ou. Mnusu rao tini yo chung gari thaiha lamaimo ongthou, bike thaiha lamaimo ongba, lekha krung ongba, tini chung le chini skangther wo chung choungmo le bakhan ongmo se choung ye thanng ou. Ang se mai ou being slái, ang se khemai ou being slái, ang se tangmai ou being slái, ang se rung ou being slái hingmo khaphang no chung chule tui ye thanng ou. Akhe tre mungha le kma sa khe, tore hare khe tongnai hing ye saphi ou. Bo kaukma samo aini khaphang betha khe ang choung ye nai mi, khaphang wo ang betha khe ye, ksu khe ye ma tong ou, kma brekhe ha sing khe, ang nijer pho je torouhmo somoi somoi tongphi ha hingma choung ou. Akhe taoh askal wo choung ye nai di, takhu rao, bo torouh ya tong, je, chung jeba samung wo tang pho, chini rungmo ruh wo se chule torouh khe ye ong thanng ha. Himba chini ksu rao no le chule kau sa pho chuh ya ong ye thanng song ha. Abo dei khe ongnai brouh bangma chini purthimbi yo tongpai thanng ha. Akhe tre mungha le kma brekhe saphi, kau hamya sanai hing ye sa ou takhu rao. Tini yo bihih bsai pho ongthou, achaimo takhu wo pho ongthou, chungba kau kaham salai mai si ya, himba kau hamya se sapai ye tong ou chule, khnathao ya kau, tini yo khnathaomo kau le chule samai si ya, himba khunju hah yama kau no se chule hamya kuh ye thanng song ha takhu rao. Mma-mpha ni kau la ya ongnai hing ye saphi ou tre mungha le, tini yo chung bsa rao, mma-mpha rao ni kau sbo la ye tong taoh askal wo, saoh keha bakhan, ang mchumo, ang tangmchumo, ang chámchumo, nukma no sanai na hingmo khaphang no tui ye se chini bsa rao le ongpai ye thanng ha. Aro takhu rao bo Bible wo samo kaukma le bumui khe se ong ye tong sinang ou. Takhu rao tre mungha kma, tre mungha le brekhe sa sing khe, brouh hiaomo kroi ongnai hing ye saphi ou. Taoh askal wo sbo hiaolaimo tong, nung pho nini achaimo no hiaomai si ya, ang pho nai achaimo no hiaomai si ya, himba jati bai jati hiaolaimai si ya, himba chini jati ni khuiphi ye tini ha bai ha pho no chule hiaolaimai si ya, abo dei khe se ongpai ye thanng ha takhu rao. Akhe uaingsouhma kroi ongnai hing ye saphi ou. Taoh askal wo sbo uaingsouhma tong, chánai pho ongthou, cháya pho ongthou, keha uaingsouhma kroi kha, akhe ye se ongpai ye thanng ha. Nini sisa tongmo no pho, tini yo being no baoh chári ni pho no mchumai si ya khe ye, nini thing uaingsouhma se kroi kha, o khe se ong ye thanng song ha takhu rao. Akhe kau bara bau ye sanai hing ye samo rao tongphi ou. Tini yo kau bara khe ye tini bau san pho chung boi ha. Akhe being mchu yama kau rao no pho tini tre bara khe chung le samo rao tong ou. Akhe aing tuinai rao pho no, abo dei khe ye ukil pho dong ha, tre jat pho dong ha, tre je brouh pho ongthou, tini kau bara khe chung bau ye samo rao bangma tong ou. Hing ye khna ya ongnai hing ye samo rao tong ou. Nung jesuh abo phrung di, nung jesuh abo bung no bujai di, nung jesuh abo kau kaham sai khnari di, himba keha pho nini kau khna ya se ongnai. Kau boi se takhu rao bo samo ma, nini kau sbo khna ye tong, aini kau sbo khna ye tong, keha pho chini kau le khna si ya takhu rao, akhe se chini mnusu ni khaphang le ongpai ye thanng ha. Akhe mthaoh pate ya brouh ongnai hing ye sa ou, kaham bo lama pho thanng di hing ya di, hamya lama pho thanng di hing di, arpho nini kau no le keha pho nung no le khna si ya, mthaoh bo pate si ya, ta thanng di hing ya pho thanng nai, ta thanng di hing yamo zaga pho thanng nai, akhe aro tong di hing yamo zaga pho tong ya, himba thanng nai. Abo dei ma khaphang se chini ongpai ye thanng ha. Pate pho khna si ya, mnusu ni khaphang le abo dei khe se ong ye ongpai thanng ha. Isor no hamyagmo ni slái tongthao cháthaomo no hamyag nai brouh ongnai hing ye sa ou takhu rao. Isor no sbo hamyag nai tong taoh askal wo, himba cháthaomo, nungthaomo, sudu chánaima, nuhnaima, abo no se chung le hamyag pai thanng ha. Isor no sbo hamyagmo tong taoh askal wo, keha pho kroi kha takhu rao. Tini yo Isor no hamyagmo hlai le, nijer no hamyag pai ye se, nijer no brekhe tongthaomo cháthaomo lama wo tuinang mai nai, abo no sro se chung le choungpai ye tongsi ou. Tre mungha le brekhe sa khe sahka phola hama se khathoinai ongnai hing ye saphi ou takhu rao. Taoh Isor no khathoinai le purthimbi manang wo no tongpai khna, are sing pho brouh bangmo sing le, himba sahka pola hama chouh bai khe Isor no khathoipai ye tong ou takhu rao. Aro mi betha khe chung choungsoi nailai na, bo samo kaukma ni sing yo chini khaphang wo chung chu ye la nang ou. Himba chungba, angba sahka pola hama chouh de Isor no ba khathoiphi tong, himba chini khaphang bai de angba Isor no khathoi tong, abo no nung choung ye nai di. Akhe tre mungha kma bre khe sa sing khe, kaham no naisleh nai ong nai hing ye sa ou takhu rao. Chungba kaham no naisleh nai ong ye tongnaima brouh bangma taoh wo tongpai ou, choung ye nai di. Himba hamya no le chung le khatung ou, himba kaham no le chung khatung ya. Himba YouTube rao pho Isor ni kaukma kaham kaham sai ou, himba abo naimo slái le chung le langti langta, himba pechal kuria khe abo no se chung le hamya kuh ya, abo no se chung le naikuh ou, himba Isor ni kau saimo no le keha pho se nai mchu si ya hing ye chung boro ni sing pho example si lamai ou, himba kaham no le naisleh nai se ong nai samo kau pho le. Tini yo bo ni khuiphi tre gbangma lama pho tong ou, himba naisleh pai ye tong ou takhu rao. Ang tini yo nang no samchu ou, tini bo Isor ni kaukma se samo ma kaukma le, bubui se chini mnusu ni tongmungma akol joto suh le sláipai ye thanng ha. Tini yo paithaohmo ni sal rao le bo brouh rao dei khe ye tongnai rao se ong nai samo ma kaukma le. Takhu rao, taoh chini ajkal ni brouh wo se ongphai ye tong ha. Aro purthimbi le pai ni sampha sa ha. Bo thaohmo ni jo wo kaham lama hing ya nai baoh ye takhu rao, phai di, jugalai na. Probhu Jisu Khristo phainai jo ongsa ye tong ha. Bo phai ya khosni skang ni bo zai ongsa ye tong di. Himba bo taoh wo chung kaukma joto suh sa ye khnalaimo rao nini khaphang wo chola di. Nung bo ni ching yo tre being no pho sa nahar di, bodei ma kaukma no, akhe Isor ni ha tre warmai ni panda wo tini yo nini thing daito tong ou, nung pho khemai ou, akhe nung pho tangmai ou takhu rao. Phai di, chung joto mile ye tang na, akhe bo joto suh kau samo ma kaukma rao le chini khaphang daoh daoh khe chung choung ye khna lalai ra na, akhe bo purthimbi thaohsuhmo jo wo hamya ban slái le kaham lama no se chung saikuh ye lalai sinai hing ye nang joto no pal sai ou. Amen.